Dub. Lub zos Hmoob no nws phem kawg thiab na. Puag pem no lub zos Hmoob no na. Pluag dej tiag tiag na. Lawv lub zos no ces yog Nab Kauj tus ces lawv tuaj da, tag nrho lub zos no tuaj da lub pas no xwb na. Txom nyem tiag tiag na. Yog neb chim loj lus twg hais los. Chim loj tias, hais seb, tsuav nyob YouTube no tam sim no na. Peb tuaj hlob na, peb tuaj txog lub zos no mas muaj ib tug niam tais mas nplaum nplaum qia qia dub. Peb tuaj zawv, peb tuaj hlob quav npua ntawm ze Nab Kauj los ces hais tias tsw cov zaub lawm, tsis zoo, tsis zoo cov zaub tuaj na. Mas tus niam tais hais tias tso zis ywg thiab zoo xwb mas xyaw quav qaib quav npua tsis zoo li no na. Ces lawv qhia ces lawv qhia xav tias dej loj loj tuaj txog ces lub pas luaj no xwb thiab na. Ces peb ua kom du lug. Caij ntuj qhua ces ntshe twm dag. Ib txhis yog tias peb ua tiav ces peb cov quav npua nchuav rau hauv lub pas dej no peb muab no. Ne, tsis tau kam li lawm koj. Twb tsis muaj dej tau ntau mus li cas twb tsis tau na. Ua kiag qhov twg tau kiag qhov ntawd. Txom nyem dej tiag tiag lawm lub zos. Peb tuaj ua tshoob nyob rau kheem Xiav Khuam, moos Noom Hej, Npab Mos, Npab Moj na, Npab Moj Ej, Npab Moj Pham Eeb no, Pham Ej no, Pham Ej, Npab Pham Eeb, Npab Pham Ej. Txom nyem tiag tiag. Cov kwv tij phooj ywg, txom nyem tiag tiag. Kom tuaj los txog tom peb, dej xeev Naj Nyiaj loj loj, peb coj mus ua tom hoob nab. Thiab muaj ib tug niam tais nyob lub zos no mas phem tiag tiag na. Peb tuaj ua tsis pub tsw rau cov zaub tsam cov zaub tuag no. Ua kuv tsis lam li. Tus ntawd ces muab pub ntiav los kuv yeej tsis ua li. Na yog no twb rau khau khej los npaj hlob npua na. Tsis tias rau li peb rau cia ua ntej os. Rau rau thaum Hmoob Mes Kas na yog no. Hmoob Mes Kas hlob quas npua mas poob ntsej muag dhau yog. Tshais qub mus qhov ntawd dag. Nyob rau Npab Pham Eeb na, ib xuaj ntau ntau. Kuv thaij no rau peb sawv daws saib xwb. Txom nyem dej kawg kiag na. Qaib quav npua mas dawb ncig lub zos na, cov qhua tias ua ze Nab Kauj ces yuav tsw lawm cov zaub tsis zoo lawm, tab sis mas ncig zej ncig zos mas quav qaib quav npua quav aub quav nyuj quav twm mas dawb vog, ncig zej ncig zos ncig qab vaj tsis tau. Kuv kab no twb lo tas no.